Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Амма улууһа муниципальнай район холбоһук бырайыага. Бырайыак генеральнай спонсора Аргыс кредит кредитнай потребительскай кооператив. Өҥүрүк куйаас сатыылаан турар кэмигэр бырайыакка кыттар иһин 10 киһи Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэр Амма өрүс кытылыгар көрүстэ. Кинилэр туох иһин манна күөн көрсө, кыахтарынан туруулаһа кэлбиттэрин хас биирдиилэрэ бэркэ диэн билэр. Нэдиэлэ устата Амма өрүс ортотугар, арыыга араас тургутуулары ааһыахтара. Кыайыылаах 200 тыһыынча солкуобайы уу харчынан ылыаҕа. Вот, да главное был углевод, белок, динке хибин, хастада тугу хирим боллар енді. На все. Например, холобура ханнык эрэ баалаах туоххара хонун эбэтэр холобура ас биэрбэттэр буоллаҕына кадыр кутталаах байып. Антон так хин кырытык анан манан билистим. Чебая дьоннор баһалаах. Куттанабын, вообще жестко долгуйабын. Маннык хаһан даҕаны маннык кыттыбатаҕым көрбүтүм, конечно, но хаһан да кыттыбатаҕым манна бэйэбин маннык холонон көрүөхпүн баара. Улааннык соһуйбаккын оттон туу биэбиттэн ото оҥорон иһилли. Пока имя туох булаатуон бэппин пока үөрэхбаппын. Я не боюсь вот физически каких-то испытаний, заданий, я не боюсь голодать там, да, как некоторые наши участники. Я боюсь ночью замерзнуть. Кыайыгата эрэллээхпин. Хирим дойдум уотум дьонум харгым көмөнө диэн эрэнэбин. Онно кыттааччылар даҕаны бэлэмнээх кэлбиттэр. Ыарахан киирсии олоро буолуо. Кыайырдым устан кэллим. Присмы сүйдэхпинэ олох баҕалаах 12 Pro Max 512 золотой ыламмын хайыам диэммин олох оннук мотивациялана кэличчи. Бүгүн бастакы күн Хасын хасыҥаттан уже арыга тахсабыт. Ол иһин бүгүн кыратык chill house на расслабоне. На чили house. Доширак сиибит, сосиска сиибит. Ол иһин хасыҥаттан экстрим хаҕаланар. Участники все хорошие, милые ребята. Мы всю дорогу общались, разговаривали, смеялись. То есть какая-то очень дружная команда. Как раз-таки именно будет обидно, что в какой-то момент мы будем друг против друга. Хасыңыттан уже кистах сұрақтар хауына тураллар. Кыттарга бөлөммин, төһө кыахларынан. Аны так кыттылаахтарга барылары ким күүстээх, ким тулуурдаах, ким бэлэмнээх, ол кыйдын диэн баҕа санааны этэр. Кыттааччылар сарсыарда аҕыс чаастан салгыы сатыы айаҥҥа бэлэмнэнэллэр. Хас биирдии кыттааччы сибээһэ ото-маһа суох Амма өрүс ортотугар арыыга сэттэ күҥҥэ баран иһэрин бэркэ диэн билэр. Онон хомунуу тэринии, ылбыт маллара-саллара элбэх. Ол эрэн балаһыанньа атын буолан биэрдэ. Күнүһүн куйааска, түүнүн сөрүүҥҥэ кэтэр таҥастарын талан кэттилэр. Таҥастан ураты хаалбыт малларыттан үс саамай наадалаах диэбиттэрин талан угуннулар. Взяла полотенце, потому что мы будем на речке, ну как-то это вот мое личное, да? И подушку тоже. Я за личный комфорт, даже в таких условиях. Средства личной гигиены – это крем. Эрки постоянно бахта жахта бах жахта. Онно бөхүгэ тиэммин дьиэ уот мас бэлэмниибэр баҕар этэттиэм. Онно ол эппин ол эппин хигэдиир хайдара боло туох оҕолиһин туусыллым. Паста, тапочка, онно комаринка. Тапочка быһах ачыкы. Тапочка күнү уга кроссовкалаах жуаккына уга химби киирэ такка жым. Ачыкы баҕар чэ туом итек балыктыам эҥин уону тэккэрэн быһах ачыкым кэтэн баран быһахтаах киирэ була уону тыа. Дьэн этэбин жестко арталлым. Толкуйдум аайы дьон тугу талбытын кэтээтим. То онтон мантан улусыһар ини диэн эрэнэбин. Ол иһин бэйэбэр тапочка ыллым, бу көрүн. Тапочка ыллым. Өтүлүргэй. Хынньана бара диэн да Тапочка таллым. Эбии курка таллым. Онда зубда паста. Уонна бары телефоннарын туттардылар, бириэмэни ылар арааһы устар социальнай ситимҥэ өрүү сибээскэ баар блогер дьоҥҥо арыый да соһуччу буолан биэрдэ. Оттон сорохтор хата телефонтан сынньаныахпыт диэн холкутук ылыннылар. Пока. Арыыга барыахтарын иннинэ доруобуйаларын туругун, ыйааһыннарын мэдиссиинэ үлэһитэ көрдөһүттэ сурунна. Мин кыайабын. Сарсыардааҥыларын тото аһаан чэйдээн, абаҕаттан таҕыстылар. Дэриэбинэттэн арыыга диэри сатыы киһиэхэ балай да тэйиччи. Здравствуйте, меня зовут Полина. Прошло всего пару километров. Я уже думаю, зачем мне все это было нужно? Бу наһаа үчүгэй көрүн уолатта диһол наһаа кистээхтэр, Бу баран иһэн суолга ыйынньыгынан сирдэтэн, күрэххэ наада буолуон сөптөөх маллары булуохтаахтар. Онуоха оонньууга олох да туһата наадата суох маллар эмиэ бааллар. Ыллахтарына, сатыы киһиэхэ ыйааһын эрэ буолуон сөп. Возьмем, возьмем. Кофе. Полина, искательница, да? Да, Дьоммут үөрэ-көтө тахсан иһэн суолларын ортотуттан сылайан бардылар, кистэнэн сытар маллары өйдөөн да көрбөт буоллулар. Арай Полина ыраахтан ыйынньыгы көрөн, сүүрэн кэлэн кистэммит малы барытын кэриэтэ кини булла. Здравствуйте. Так, пацаны, где нужна ваша помощь? Ой. Давай. Что там? Ребят, это тушенка. Карта памяти, что ей тушенка. Супер набор вообще. Я думаю, я прям чувствую, что с ним можно выжить в любых условиях. Билигин сир аһыттан маппакка хомуйан дьоннорбун син биир ситиэҕим диэн эрэнэбин. Да я уверена, син биир ситэбин. Ол иһин для себя накрытый сладкий подарочек. Топливо для розжига. Она была лютая. Куйааска сатыы айан сэниэлэрин ыллаҕа, бары да сылайдылар. Арай ойуур саҕатыттан Амма өрүс биэрэгэ көстөн, күүстэригэр күүс, сэниэлэригэр сэниэ эбэн, арыый да тэтимнээхтик хааман биэрэккэ киирдилэр. Ып-ыраас, дьэп-дьэҥкир, сып-сылаас уулаах киэҥ нэлэмэн Кыыс Амма үөрэ көрүстэ. Бэтэрээ биэрэктэн бур-бас арыыта бу көстөн сытар. Кыттааччылар аны сүүрүктээх өрүһү туораан онно тиийиэхтээхтэр. Кинилэри бырайыак ыытааччыта Ванс Иванов көрсөр. Дорооболорун күндү көрөөччүлэр. Эһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньата Амма улууһа оройуона муниципальнай тэриллии тэҥҥэ көҕүлээн тэрийбит Арыыга саҥа реалити-шоуну көрөҕүт. Бу Амма сиригэр-уотугар, Абаҕа сэлиэнньэтигэр Бур бас диэн бу арыыга Амма өрүс сүнньүгэр, Амма өрүс үрдүгэр бу кэрэ айылҕалаах дойдуга араас Сахабыт сириттэн Бу кыттааччылар мустаннар, талыллан, сүүмэрдэнэн уон кыттааччы күөн күрэс көрсө кэллилэр. Дьонон кинини биһи кинилэри биһиги уруйдуу, айхаллыы биэрэкпитигэр арыыга көрсүөххэйиҥ! Иккис күннэрин бары бииргэ тутуспутунан сылдьар дьон бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса билсэн бодоруһан бардылар. Күрэххэ икки хамаандаҕа арахсалларын истэн, ким кимниин буоларын быһаарсыбытынан бардылар. Ол эрэн быраабыла быһыытынан сүүмэрдээһин, ыытааччы талыытынан буолла. Бэйэ-бэйэлэрин ааттаһаллар, ыытааччы кими-тугу талбыта хаҥас өттүгэр иккис хамаандаҕа хаалар. Көрдөххө тэҥ күүстээх Амма уолаттара ааттаһан, Мичил Кымыс, Александр Быырпах буолла. Онуоха Ванс Быырпаҕы талан хаҥас өттүгэр иккис хамаандаҕа Александр хаалар. Бастакы хамаандаҕа Мичил. Челси. Кофе. Твикс. Исписке. Дөрә, көрүн бу күндү көрөөччүлэр командадан ыраатыман ыра тоқтон да. Күндү көрөөччүлэр көрүн бу бу курдук составта команда буолла. Бу эһиэхэ командаларгын биэрэбин. Лагерь номер один диэн. Маны туттарабын. Билигин бу мантыкаҕытын ылан бараҥҥыт бу арыыга хөбүлээбит сиргитинэн тиийэҥҥит бэйэҕит лааҕыр оҥостоҕут. Ол курдук оттон хапытааҥҥытын талыаххытын сөп. Команда састаабын өссө төгүл билиһиннэрэр буллахына Мичил, Дьулус, Евдокия, Ларина уонна Айсен. Басыы команда! Хотторбу командаттан дьэ. Сэр. Салгыы лагерь номер 2 диэн эһиэхэ бу табличкаҕытын туттарабын. Иккис команда көрөргү курдук эмиэ Эрхан, Саша, Полина, Олеся уонна Андрей. Эмиэ оттон бу бэйэҕит лааҕыргытын билин бараҥҥыт оҥостоҕут, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Кытаатын! Бүгүн хасса да үчүгдүк аһаатым, правильное питание да. Аха, оннуттан туох салаалаах, онно тохчехха хөбүй интириэһинэй. Амма айылхата кэрэтэ үчүгэйэ, аха, ол иһин командабыт үчү баайчаттар, ну, кыттааччылар. Оннуттан этэргэл көхтөөхтүк туох хоҕустук кэллибит. Олох мөлтөх кыттааччыны көрөрүкпүн. Бары күүстээхтэр мир тугунан эрэ мөрөйөр кыттааччы бар. Бары тэҥнээхпит. Кыттааччылар икки хамаандаҕа арахсан аа-дьуо балааккаларын туруоран бу киэһэ, бу түүн тугу булан аһыылларын толкуйдууллар. Арай Полина суолга булан ылбыт кэнсиэрбэтин кини хамаандата үөрэ көрдө. Витаминчики. Бу бастакы диэн бастыгы лааҕырбыт, ол иһин биирин санатар. Онно улаана бу уоһун куо диэн били биир хамаандабыттан эбэһээтинэ биир кыайыылаах баар буолтаах диэн санаатыбыт. Онно улаана манна кинигэр еще баайдык бэйэбит туохтарбытын хойдубут. По подписи. Все свои подписи, тут пять подписей, нас пять. Уонна ким эрэ туору буллаҕына аатынан атырбыт диэн курдук. Отуннук дьиктинник аа. Ол иһин хомойуох иһин оннук оттон маннык үчүгэй оҥорбут фотолар. Оттон так ишей, надеюсь, билин команданан арахсан арахсытарбыт даҕаны иһин биир бары бииргэ буолуохпут диэн эрэнэбин, но иһин биир бүтэһигэр каждый сам за себя. Так обидно, конечно. Олора Полина диэн кыыс кытала маскара ыттаһыспатах үдэ. Хиндаан хайаабыт быһылаах хайдах хайаабыт диэхэй. Ото олох бэриниилээхтик киирсэргэ олох былааннаммыт кыыс быһылаах Полина диэн. Биһи ону хааман истэхпитинэ теннибите хаама сылдьан бартын ленточкалары булан, указаниялары баран һээкэйдэрбитин бартын ыла үөрэр аҕай. Биһи тэҥҥэ үөрсэ булаппыт. Какие вещи нашла и что для себя приметили? Я для себя приметила первое и самое основное, это, конечно же, банка тушенки. Банка тушенки, хорошо. Да, нам сказали, что Вот я всё-таки вижу книгу тоже, да? Книги, да. Книг было 5, из них только одна была как-то с намеком на выживание, остальные были что-то про любовь. Причем я книги взяла все, может быть, в необходимости в них и не будет, это был лишний груз, но тем не менее я человек, который читает знаки, а вот это вот у тебя все получится. Дорогая моя, дорогая моя, у тебя все получится. Ага. Полина, я тебе желаю удачи и думаю, что книги обязательно в чем-то пригодятся здесь, вам всем на острове. Спасибо большое. Атын активный байлар эбит кыдьык. Киһи маннык толлор дьонноро бааллар. Холобур Полина. Полина хытыы хорсун баай кыз. Онна амма уола эбит, абаҕа уола дии. Хорсун баай онна туох эмиэ хатыыра элбэх. Онто онна көр күлүү Айсен Тарас. Уол оҕото моҕото күллэрэн инде көрдүк. Душа компания. Ха маннык туох энергиябытын көтөҕөн инде көрдүк. Молодец эмиэ. Күнүс итии, түүнүн биллэ сөрүүн. Аны аһаҕас буолан тыал-куус күүстээх. Хамаандалар бу түүнү хайдах хонон туралларыттан сарсыҥҥы күннэрэ тутулуктаах. Хас биирдии тургутуу кэннэ куоластааһын түмүгүнэн хотторбут хамаандаттан биир кыттааччы туоруур. Мантан инньэ балаһыанньа кытаатар, 200 тыһыынча солкуобайы ким бастакыннан мүччү тутарый? Аныгыскы эфиргэ көрсүөхпүт.